Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, megado egbe na mi le egbe kɔsiɖe ya ƒe ŋkekenyui sia me. Mɔnukpɔkpɔ nyui ye wònye na mía katã le gaƒoƒo ya me be míanɔ mia gbɔ. Mele gbɔgblɔ be medo gbe na mia nɔvinyewo katã le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. E, mele gbɔgblɔm bena mɔnukpɔkpɔ nyui ɖe wòganye na mía kpata egbe le kɔsiɖea ya ƒe ŋkeke gbãtɔ sia me si ke me mekpɔ be ame geɖewo yia ɖe sɔlime heva yi subɔna Mawu, heva yi doa gbe ɖa na Mawu, heva yi bia nu Mawu. Eye egbe la, míenya kɔtɔe be alo le amegbetɔ blibo katã ƒe agbe me la, ame sia ame dina yayra, ŋutifafa, dzidzɔkpɔkpɔ, aseyetsotso, enudzedziname kple bubuawo. Ye míagblɔ lãmesẽ hã le eme, lãmesẽkpɔkpɔ kple agbe didi kpɔkpɔ alo agbe bliboa ŋutɔ katã kpɔkpɔ eye gawu la, agbe mavɔ kpɔkpɔ. Ke biabiae nye be, ame kawoe tɔ nyia dome le enu nyui siawo me o? Ame kawoe tɔ nyina dome le enu nyui siawo me o? Míagblɔ be amegbetɔ katã koe nyia dome le Mawu ƒe nuɖoɖo nyui siawo me, si ke gɔme nye bena ame sia ame ke Mawu wɔ ko la, Mawu di be yeƒe nu si ke wòwɔ da ɖi bena wòanye domenyinu na amegbetɔwo katã la, amegbetɔwo na akpɔe alo axɔe ne wòanye wo tɔ, ne bubu la nayi na Mawu Ŋusẽkatãtɔ ɖeka ma ke li. Ke nɔvinyewo, ke egbe nu kawoe le dzi yim o, míle kpɔkpɔm o. Le enyateƒe me la, míagblɔ be ewɔ sigbe Mawu subɔsubɔ vavãtɔa le bubum ene. Mawu subɔsubɔ vavãtɔa, ewɔ sigbe ele bubum ene. Elabe nɔnɔme siwo le dzi yim le sɔlimewo me le ame siwo yɔ wo ɖokui be nye Kristotɔwo ƒe agbe me la, enye nɔnɔme ɖe kee míakpɔ ado dzesi bena mele eteƒe o. Mele eteƒe kura o. Eye eya ta ye Aƒetɔ di be mía katã míana míaɖe míade ŋugble eye míase nuɖe gɔme ale bena Mawu ƒe taɖodzinu si ke wòɖo ɖe mía amegbetɔwo katã ŋuti la, bena míanyi, míakpɔ eƒe emevava le míawo katã ƒe agbe me. Megblɔ bena enye nu si ke nye Mawu ƒe nunana na amegbetɔ kewo katã wòwɔ, meɖe ɖeke le eme o. Eya ta ye wòɖi va mía gbɔ hetsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe mía amegbetɔwo katã ta be ame sia ame si ke laxɔ eyama dzi se la, ne wòakpɔ agbe kple eƒe mavɔa. Eye ne wogblɔ be wokpɔ agbe la, egɔme be agbea hã ƒe edomenyinuwo li ke su ame si le agbenɔnɔ si ke wonɔna ɖe Mawu ƒe didi nu alo Mawu ƒe lɔlɔ̃nu nu. Eya ta nɔvi, míle gbɔgblɔm be la, Yayra ƒe mɔ. Leke amegbetɔ ate ŋu ate ŋu tso yayra ƒe mɔ ɖo mahã? Alo fi kae míato ke ɖe yayra si ke nye domenyinu na mía amegbetɔwo katã eye gawu na ame siwo katã xɔ Aƒetɔ Yesu Kristo dzi se ɖi? Leke míawɔ anyi dome ne yayra siawo mahã? Biabiae lo. Ta medi be nye kple wò míade ŋugble le nya sia ŋuti vevie. Biblia gblɔ na mí bena mawuvɔvɔ̃ kple enunya kpakple gɔmesese ƒe yayra. Míele gbɔgblɔm be enunya. Gbã la, mígblɔ be mawuvɔvɔ̃, enunya, gɔmesese. Enu ame tɔ ya ye hea yayra vɛ na ame. Gbãgbɛgbã, enunya eye gɔmesese kpe ɖe eŋu eye etɔgoa mawuvɔvɔ̃. Ta míagblɔe leke bena enunya kple gɔmesese la enye gɔmeɖokpe na mawuvɔvɔ̃. Woawoe nye gɔmeɖokpe na mawuvɔvɔ̃. Enunya kple gɔmesese la, woawoe nye gɔmeɖokpe na mawuvɔvɔ̃. Aleke wòdzɔ ɖo? Edzɔ bena Biblia gblɔ na mí le lododo ƒe agbalẽ me. Lododo ƒe agbalẽ ta ame tɔ, kpukpui ame wuietɔ̃. Egblɔ na mí bena woayra ame si ƒe asi tu nunya kple ame si ƒe asi su gɔmesese dzi. Woayra ame ɖe si ke ƒe asi alo ke ɖe enunya ŋu eye wòke ɖe gɔmesese hã ŋu la, wobe ame ma woyrae, woyrae xoxo. Eye Biblia gagblɔ na mí bena woayra ame si vɔ̃a Aƒetɔ la. Heureux l'homme qui craint l'Éternel. Blessed is the man who fears the Lord. Woayra ame si vɔ̃a Aƒetɔ Mawu la. Leke woate ŋu avɔ̃ Aƒetɔ Mawu ɖo? Hafi ame navɔ̃ Aƒetɔ ke nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ la, edze bena wòanya Mawu ma gbagbeagba, eye Mawu ma ƒe gɔmesese hã ƒe nyanya nesu esi. Ekema ate ŋu vɔ̃ Mawu, eye wòatɔ nyi yayra siawo katã ƒe dowòme. Mele gbɔgblɔm bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, bena hafi ame natrɔ zi yayratɔ la, vavãtɔ kekeake, etsimatɔtɔ ke tso Mawu gbɔ nɛ la, edze be amea la avɔ̃ Aƒetɔ Mawu. Meɖo gblɔ be Yehowa aɖo la vɔ̃ Yehowa Mawu alo Aƒetɔ Dziɖulagã ke nye aʋakɔwo katã ƒe Aƒetɔ ke nye ŋusẽkatãtɔ eɖo la eɖo la vɔ̃e. Vɔ hafi nàvɔ̃ea alo hafi vɔvɔ̃ Mawu vɔvɔ̃ nesu asiwò la, Edze be èɖo le nunya ɖo le asu asiwò gbagbeagba ale be nàte ŋu dze si Mawu. Eye nenye be nunya, nunya su asiwò eye èdze si Mawu la, ke nenema ke gɔmesese hã le asu asiwò eye àte ŋu se Mawu gɔme. Ye alanya ame ƒomevi kee nye Mawua eye e, dɔdasi ke le Mawua si ɖe mía amegbetɔwo katã ŋuti la, alate ŋu se egɔme. Eye ne nunya si ke na be wodzea si Mawu, ame ke tutue Mawu nye, alo Mawu ƒe nyenye, yeƒe ŋusẽkatãtɔnyenye la, ate ŋu kpe ɖe ŋutiwò hã bena gɔmesese hã la su asiwò eye alate ŋu nya eye ate ŋu se nu gɔme Dɔdeasi si ke tutu Mawu wɔ ɖe enye kpli wò ta bene míate ŋu anyi yayra siwo katã ƒe dome la, ate ŋu asu asiwò. Ke nenye be esiawo su asiwò vɔ la, nɔvinye, nu kae dze be ate ŋu awɔ zɔ azɔ o? Ke gama me la, mɔ vovo age ɖe mewò. Mɔ vovo age ɖe mewò, nɔvinye. Eye gama me enya asixɔxɔ alo nyenye ke nye Mawu avɔ, ese gɔme enye vɔ. Ke ke nye ese gɔme la, ke edze be a vɔvɔ la ɖo wò ɖe eyama ŋu si gɔme be nya alaka ɖe edzi ale gbegbe eye anɔ vɔm. Eyae nana be yayra siwo katã Mawu ƒe Mawu ƒe Mawu do ɖe mía amegbetɔ katã ƒe agbe ŋu la, ye wòtɔ suna ame si blibo. Eye agbe ye wònye. Agbe ƒe gomenyinyi ke le Mawu me na mía amegbetɔ kewo katã Mawu wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Eya ta nɔvi, medi be nàse enya sia nyuie. Elabe Biblia gblɔ na mí nyuie ɖe bena woayra ame si ƒe asi tu nunya eye eƒe asi tu gɔmesese alo woayra ame si ke ɖe nunya ŋu kple ame si ame si si gɔmesese su. Míle nu siawo xlẽm le Lododo ƒe agbalẽ tame tɔ kpukpui ame wuietɔ̃. Nɔvinye ele gɔme sema? Ke nya kae Yesu Kristo gblɔ ku ɖe nya ya ŋuti o? Tsɔ ku ɖe eh, gɔmesese alo eh, enunya gɔmesese kple mɔvɔvɔ ŋu. Yesu gblɔ na mí le Mateo ƒe agbalẽ eta wuietɔ̃ kpukpui blaene vɔ enea me hegblɔ na mí be leke o. Ebe dziƒofiaɖuƒe la le eɖi kesinɔnu. Dziƒofiaɖuƒe la ɖi kesinɔnu si woxlẽ ɖe abɔ abɔ aɖe me. Esi ame aɖe kpɔe alo ke ɖe eŋu la, eye wòtsɔe ɣla wòtsɔe ɣla eye le dzidzɔ si wòkpɔ le ŋuti ta la, eyi ɖatsɔ nu siwo katã le esi la dzra eye wòƒle nenema ƒe abɔ ma. Dziƒofiaɖuƒea. Ne nunya le asiwò ye se Mawu gɔme la, Mavɔvɔ ye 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 la nɔ eme o azɔ. Eye si ke mavɔvɔ le eme o la, wò didiwo katã la ye nye bena dziƒofiaɖuƒe. Dziƒofiaɖuƒe. Elabe dziƒofiaɖuƒea ye nu sia nu tsona na me. Eye afi ma ke hã ye ye nye míaƒe nɔƒe etsɔtɔ. Tsɔe ɖe mavɔmavɔ me. Eye Biblia gblɔ be yayrawo, nu siwo nye yayra, ke wonye adodoeawo, ke wode blibo la, dziƒowo tso, kɔkɔƒe ɖe wotso, Mawu gbɔ wotso. Eye ta ye Yesu Kristo gblɔ dziƒofiaɖuƒea hã eɖi kesinɔnu esi ye si woɣla ɖe abɔ aɖe me eye si ke ame aɖe ke ɖe eŋu la, eye wòkpɔe la, ekpɔ dzidzɔ ale gbegbe. Eye le eƒe dzidzɔkpɔkpɔ sia megbe la, eva tsɔ eƒe kesinɔnuwo katã si ke le si la tsɔ dzra eye tsɔ ƒle abɔ ma. Haleluya! Ye tsɔ ƒle abɔ ma la, nɔvinye. Ye tsɔ ƒle teƒe ma be netrɔ zi ye tɔ la. Elabe ewu kesinɔnu ɖe sia ɖe. Hallelujah. Praise the Lord. Ke edze ƒã be ame si vɔa Mawu vavã la mewɔa mega megawɔ nu ka o megatsia dzi ɖe enumaɖinuwo ŋu ke o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nu siawo le vevie ɖe ne nye kpli wò be míate ŋu ase egɔme ale bena míatrɔ zi ame si ke tutu Mawu di be míenye lae. Ne yayra siwo katã Mawu be míanyi woƒe dome hã la, ne nasu mía si ava kpe ɖo. Elabe Mawu lɔ̃ mí. Mawu lɔ̃ mí. Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ. Eya ta madi be nɔvinye nàte ŋu ahlẽ Mawu ƒe nya ya le lododo ƒe agbalẽ me. Lododo ƒe agbalẽ eta ame tɔ kpukpui wuietɔ̃ yi ɖe wuienyia me. Lododo ƒe agbalẽ eta ame tɔ kpukpui wuietɔ̃ yi ɖe wuienyia me. Eye egblɔ nya ɖe na mí tɔxɛ. Eye nenye be nye kple miatɔ ʋlia, miatɔ ʋli faa ne elɔ ema. Aleluya. Ne elɔ ema, nya kae gblɔ na mí o? Egblɔ na mí bena, Haleluya. Praise the Lord. Míayi ɖe Biblia me. Míagaxlẽe hã le Biblia me directly. Eye míakpɔ nya si ke tutu ye le eme na mí ɖa. Amen. Afi ma míle xexlẽ le bena Lododowo ƒe agbalẽ etametɔ kpukpui tso kpukpui wuietɔ̃. Afi ma míle xexlẽ bena woayra ame si tu enunya kple a, e, kple ame si ƒe asi eƒe asi wɔ nukɔ su gɔmesese dzi. Elabena eƒeƒle nyo wu klosalo ƒeƒle. Ne wò asi tu nunya kple gɔmesese si la, ewu e, klosalo kple e, sika ƒeƒle. Eya ta kee Yesu Kristo do lo na eƒe nusrɔ̃lawo la, egblɔ be dziƒofiaɖuƒea eɖi enu tɔxɛ aɖe. Ke ne ame ɖe ke ɖe eŋuti la, eva tsɔ eƒe kesinɔnuwo katã sa eye tsɔ va ƒlee. Hallelujah. Ebe ewu sika esɔ ɛ ebe exɔ exɔ asi wu nuka exɔ asi wu adzagba eye wo nu ve wo nu veviwo katã mede enu o. Hallelujah. Wo nu veviwo katã mede enu o. Ye ta ye amea ye va sa yeƒe nu veviwo va tsɔ ƒle enunya kple esi kple gɔmesese ya bena Mawu vɔvɔ̃ natɔ nɔ eme nena anyi Mawu ƒe nu nyui na amewo katã ke le tso le dziƒo tso dziƒo va ne mía amegbetɔwo. Eye wodzi kpukpui wuiadre me la, eƒe mɔwo dze mɔ wodze wodze wonye emɔ vivi eye eƒe e, toƒewo katã nye ŋutifafa. Agbeti wònye na ame siwo lée ɖe asi eye Woyra, woayra ame si fɛ goŋgoŋ la. Haleluya. Eya ta nɔvinye, wobe nenye be e, Mawu Fofo ya su asiwò to enunya si ke su asiwò kple gɔmesese dzi la, nɔvinye, eya be nuwo katã su esi vɔ. Elabe menye sɔlimedede ye o. Menye be ya gbedola ƒe sugbɔ ye o. Ke Mawu vɔvɔ̃ ye hea yayra siawo va. Mawu vɔvɔ̃ ye hea dɔyɔyɔ va. Mawu vɔvɔ̃ ye hea kesinɔnuwo va. Mawu vɔvɔ̃ ye hea nunyonamewo va. Mawu vɔvɔ̃ ye hea nu si kewo katã le Mawu ƒe fiaɖuƒea me la vana na Mawu vi siwo vɔ̃a Mawu loo. Eya ye nye egbe ƒe nyanyui si ke medi be mama kpli wò hã. Eye ne èsee la, nàda akpe na Mawu ɖe eta. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra mi be kɔsiɖa ƒe nyanyui sia la ege ɖe miaƒe dziwo me eye wòakpɔ nɔƒe le miaƒe dziwo me bena miawo hã yayra si ke le Mawu me la, oh haleluya, nasu miawo katã si loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ke magblɔ be mina nyuie ɖe le Aƒetɔ Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Nyanyui siawo la, wonewɔ eƒe dɔ le miaƒe dziwo me bena trɔ miaƒe ŋutinya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mia nɔvi Yesu yo, woyra Mawu lolo, avɔadzinula ƒe gbe migase tso True Forgiveness Mission, Australia. Woyra mi geɖe. Amen.